2 gün тура тебене барабыт күрәктәһи бастакы күнүгәр 2 тыгынчы 2 тыгынчы түйет сыллах төрөй голаттар оны бетерәннәр кирсибит боллактарына нөңө күнүгәр жонуонна жакталлар бастыңы баһарыстылар. Тааттага эрде чөркө онна баяга мастerdарын биристеригер түһүлгелер ытыллар болаллара. Оттон таатта мастerdарын биригер диен бу сүрәктәнне. Улус 32 мастера бу сагалагыны бир санаанан өйөн жохун беректери турор буттар. Манчарга дире агыллар күрәктәһи боларынан үгүстер улахан түһүлгә салгынын иңерине күн көрсүһү тыгынын биле келбиттер. Комисс мас боллу улахан жаңа быйыл онна республика чемпионаты онна хайыңангалы күрәктәһи улахох. Хайын эти мас мехаре боло бес игер онна amma mastер бирише олиянта бу күрәктәһине ромнолык төбәһендәрен аңа дутяһаны бу. Тааттылуһуттан барыта 11 ол кыттыбытыттан 5 мажыны үрдәлгә тагыста. Ол балар Айсен Рахлеев, Аким Масоркин онна ытык көлөгөтө Алексей Мегин бастатылар. Биһан 5 киле ягыннактарга таатта атын көмүскәбит Алёша улугар бастакы кыгыл көмүс мәтәле агалан уруй кагытын төлө тартта. Кене бу ыйга үһүс улахан ситихите. Диге начальник классындардан мыдым. Аны эрбагай токту жүзүп. Аны бу күскә аксыз класстан хаглабды. Характер нәді? Бәм дәртінер залым болан долгый хол. Оголор букурды кыйыга жолурдара күстәк жарыгы кытта жүйрелеген кыйыны уяр котторуттан тебехирер майгылара катарыллан сәргестәһе күрәктәспит аттак суоллах мажынылар ситихилеригер бастын көрдөрүлеригер сирдән агаллын ден эрене саныгын. Семен Катылаев, Наум Малышев бу күн колобур болан мастардыгыта умсугутар күстәгын бу спорка сүгүрүелләрин өрө туталларын бәйләрин кирсилеринен көрдөрдүләр. Аны бу көрәләреңнән Аллах кеһедер саан саныр. Кебелеген олар сайттан Россияна ахан, Европана ахан, ахан дүді континент паритеті. Манчары иннигер терилибит түһүлгеттен таатта ытык сириттен спортсменнар алгы сылыннылар мүчүк кынар жолуону, дук кынар тускуну иңериннелер. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Степан Атастыров, Сака телевидениете, таатта.